بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Вай, иншааллахӀ, цхьа жимма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш, АллахӀ Дала уьш хастабар, церан куц хӀоттар, и куц хӀоттор муьлхачу хӀуманца дара, цунах лаьцна цхьа жимма хьахор ду вай, иншааллахӀ. Суратул Фатхь чохь 29-гӀа аят. АллахӀ субхьанаху ва таӀала куц хӀоттийна сахьабашийн. И сахьабаша тахана церах лаьцна дийцар вай дешча, цу сахьабашах церан дахаре вай хьаьвсича, церах лаьцна вайна хезачу хенахь, вай тамаш беш, вай цецдуьйлуш, церан ийманах, церан майраллах, церан доьналлах, церан комаьршонах, церан вовшийн кӀеда-мерза хиларца, церан мостагӀчуьнца царна шога хилар, буьрса хилар. Уьш адамаш, цхьа кхин адамаш хилла-кх уьш аьлла хеташ, куц хӀоттало кхунна цу кепара, церан дахаре хьаьжча, цу кепара цара окху дин тӀехь хьегна долу къа, окху умматехь цара лайна болу бала хӀара дин бахьана долуш, и шайна халонаш йоллушехь. Тахана и Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаша, уьш адамаш хилла ду уьш вай санна. Вай санна адамаш хилла ду бохург ду, вай санна, Дала кхоьллина адам ду-кх иза. Цхьа кхечу кепара, цхьа шайца къаьстина цхьа кхечу кепара кхоьллина а доцуш, вай санна адамаш хилла уьш, делахь а уьш чӀагӀбина хилларг хӀун дара? АллахӀ Дала царна хӀоттийна хилла долуш долу куц хӀун дара? Уьш хӀунда бара уьш чӀогӀа? Вай хӀунда дац иштта? Вай хӀунда дац сахьабаш санна? Вай хӀунда ду тахана оццул гӀийла, оццул дукха вай доллушехь, оццул гӀийла хӀунда ду вай хьал тахана? И цхьа книга ю, и книга «История ислама в Дагестане» аьлла. ВаллахӀи, и книга йоьшучу хенахь, иза гӀазкхийн маттахь ю, иза ца ешча ешарца насихьат ду, и книга ешарца. «История ислама в Дагестане» аьлла, Омайядский, Умавия халифат йолчу хенахь сахьабаш, Ӏумар, дуьххьара Ӏумар ибн ал-Хаттаб волчу хенахь кхаьчна уьш ДегӀаста, Дагестане, Дербент агӀор. Цул тӀаьхьа цара цигахь бина болу тӀемаш, церан цига тӀелетарш. Ойла йича, и книга йоьшучу хенахь, ойла йича, и сахьабаш хӀара дин даржош церан дӀакхаьчна хилла долу латтанашка хьаьжча, инзаре волуш хӀума ду иза. Оццул кӀеззиг хилла болу уьш хӀара долу дуьненан массо а маьӀӀе АллахӀан дин дӀакхачош дӀабахана хилла уьш. ХӀунда аьлча церан Ӏалашо и хилла, АллахӀан дин дӀахӀоттор Ӏалашо хилла церан. Уггар коьрта йолуш йолу Ӏалашо, АллахӀ шайна реза вар, АллахӀан дош дӀахӀоттор, эхарт лахар. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь церан куц хӀоттийна: «Мухьаммадун расулуллахӀ». Мухьаммад Делан элча ву иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен сий долу элча хаставина кху аятехь, Мухьаммад иза шен элча вара иза аьлла. «Валлазина маӀаху», цу АллахӀан элчанца хилла болуш болу и къонахой, цуьнан накъостий, цу элчанца хилла берш муьлш бу? Цуьнан сахьабаш бу-кх уьш, цуьнан гӀоьнчий, цуьнан накъостий хилла болуш болу. АллахӀа боху: «Ашиддау Ӏалал куффари рухьамау байнахум». ХӀара ши куц, уггар чӀогӀа долуш долу ши куц цаьргахь хилла долуш долу, АллахӀ Дала хӀоттийна долуш долу, уьш хастабина долуш долу. И хӀун дара? «Ашиддау Ӏалал куффари рухьамау байнахум». МостагӀчун тӀехь буьрса бара уьш, шога бара уьш. Ӏелимнаха тафсирашкахь ма-хьахдарра, и ша лаца гӀерташ, ша толлуш йолу хӀуманна катоха гӀерташ долу цӀоькъалом муха хуьлу, цу кепара бара уьш цу мостагӀчунца аьлла куц хӀоттийна цуьнан. «Рухьамау байнахум». Вовше кӀеда-мерза бара уьш, къинхетаме бара уьш, вовше дукха безаш бара уьш. ВаллахӀи, хӀокху аятан ойла йича, онда хӀума ма ду иза. Царна Дала хӀоттийна долуш долу и куц а, мостагӀашна тӀехь чӀогӀа бара уьш, буьрса бара уьш, шайна юккъехь къинхетаме а бара уьш, тӀаккха вовшийн дукха безаш, вовшийн къахеташ, вовшийн дог лозуш бара уьш. Уьш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куц ма-хӀоттара хилла-кх и сахьабаш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم». Муъминнех масал муха ду хаьий шуна, аьлла цо. Муъминнех масал ду шуна, уьш дукха безаргахь вовшийн, уьш вовшийн къинхетаме хиларгахьа, «كمثل الجسد الواحد», цхьа дегӀ санна бу шуна уьш. Хьан оцу дегӀан межен тӀера, цхьа меже оцу дегӀа тӀера хьан лазъяьлча, хьуна дагар хилча, я наб ца кхеташ хьо сахуьлинга ваьлча, и долу дегӀ сахуьлинга долу хьан иза. ХӀара цхьа меже лозуш яра, шен лозучохь Ӏийр яра аьлла дегӀ синтеме хила дӀа ца дуьжу хьан. Муьлхха а цхьа кӀеззиг хӀума хьан дегӀа тӀера хьалаьцча, хьан цо сагатдеш далахьа, сахуьлинга долу и долу дегӀ цу хӀуманна сагатдеш. Оцу шен дегӀа тӀехь йолуш йолу, кӀеззиг йолуш йолу оцу меженна сагатдеш, мара Ӏоттал меттиг бен иза яцахьа. Муъмин нах иштта бу боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовшийн дукха безаргахьа, вовшийн къинхетаме хиларгахьа. Вай хӀара хӀунда дуьйцуш ду? Вай хьал дуй хьажа тахана. Вай, хӀунда аьлча вай цецбуьйлуш, вай дозалла деш, вайна дукха безаш болу элчан сахьабаша цу кепара къонахой уьш хилар, цу кепара АллахӀ Дала уьш хестабар, цу кепара хӀокху умматана гӀоьнчий хилар, дин вайга тахана хьакхачадара, цара адамаш хилла ду уьш. Цхьа кхечу меттера хьадаьхкина, цхьа кхечу кепара адамаш хилла дац, вай санна кхера а луш, лаза а беш, тӀаккха ла а леш, дӀа а кхелхаш, мацлуш, хьаглуш, вайгахь долуш долу сифаташ долуша хилла уьш, делахь а уьш чӀагӀбина долуш долу хӀума, иза церан ийман хилла, цара АллахӀан еш йолуш йолу Ӏамал, церан АллахӀаца йолуш йолу юкъаметтиг иза хилла уьш чӀагӀбина долуш долу хӀума. ХӀокху аятан вай ойла йича тахана, Мухьаммад Делан элча вара иза, Ӏалайхиссалату вассалам, «والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Цуьнца болуш болу, цуьнца болу и цуьнан накъостий уьш, вовшийн къинхетаме бара уьш, керста нахана тӀехь буьрса бара уьш аьлла, Дала хӀоттийна долу куц а, вайгахь тахана хӀара куц а бӀостанехьа даьлла. ХӀара куц вай хьалаьцча а, хӀара вайна тӀехь нисса бӀостанехьа ду хӀара. ХӀунда ду? Бусулба нах а тахана, вайна гуш ду-кх бусулба нехан хьал мел тиша ду. Тахана бусулба нах мел чӀогӀа керста нах хьийзош бу вайна гуш ду. Оцу керста наха тахана хьийза а вина, шайн хирг цунна тӀехь даа а дина, таӀзарш а дина, хьийза а вина, стаг церан кӀелхьара ваьлла, уьш тӀекхочучеран куьйга кӀелара ваьлла цхьанхьа дӀавахча а, и кхерам дӀа ца болуш, я ша цара хьийзаваран цхьа дӀадекъа гӀоьртина а, тӀаккха царна дуьхьал цхьа хӀума дина а, хӀума ца деш а, и дегӀера зуза дӀа ца долуш а, цхьа хан дӀайода дуккха а нехан. Царна дуьхьал дош алар доцуш, я царна дуьхьал вуьста хилар доцуш, я царна дуьхьал шен цхьа кечам бар доцуш. Амма бусулба стаго, шен бусулба вешо цхьа дош дашарера даьлла, цхьа хӀума ша реза воцуш долу хӀума аьлча, и меттахь хьал лелхой. Вахь кегво веза иза, тоха еза цунна, ата веза иза бохуш. Бусулба стаг ву иза. ГӀалат даьлла хила тарло цуьнгара, гӀийла хила тарло иза, тӀаккха хьуна ца дезаш дерг аьлла хила тарло цо, делахь а бусулба стаг ву-кх иза. Оцу бусулба стагана бехказло лаха езаш, цуьнца цхьаьна кӀеда-мерза хила везаш долчу меттина вай вовше, хаза нехан санна чӀогӀа буьрса а, майра а ду вай, цхьа дош дашаре ма-даьллехь, муьлхха а вахь а ата а, къаьстина стаг шегахь цхьа ницкъ болуш ша тоьлар вуй хаахь, ас-со бохуш долу къамел деш, муьлхха а волуш волу стагана тӀехула вала гӀерташ хӀума леладо, амма бакъдолуш керста стаго цхьа жима шен новкъарло ма йиннехь, цунна ша реза воций хаийтар. Ша цу керста стагана реза воций шен дагара хаийта а ца хӀуттуш, иштта цхьа тийна таьӀна Ӏад Ӏа вай. Цундела ду хӀара хьал кху кепара вай хийцаделла долу дела, вайгахь долуш долу хьал иштта. Керста нахаца цхьаьна кӀеда девлла вай, вовше бусулба нах а, АллахӀ Дала «رحماء بينهم» бохуш болу сахьабаш шайна юкъахь вовше кӀеда-мерза къинхетаме бара уьш бохуш дерг, вай хӀара ши сифат хийцаделла. Вай керста нахаца цхьаьна тахана кӀеда ду вай, Вайна хӀуъа цара дичи, иза вай дуьтуш ду царна, амма бусулбачу нахана вайна юккъахьа, муъминчу нахана юккъахьа, вайна ваьшна юккъахьа, вай шога а ду, буьрса а ду, муьлхха а волуш верг охьаата кийча а ву. ХӀара сахьабаша насараш, Шамехь хилла болуш болу насараш цхьаьна хестабина хилла элчан сахьабаш. ХӀунда аьлча церан доьналла, церан майралла, церан комаьршо, церан Ӏибадат, церан дуьне дӀатасар, эхартан цара сатийсар шайн гиначу хенахь аьлла цара: «Уьш ша, валлахӀи, Ӏийсан, Ӏийса пайхамарна уллехь хилла болуш болу цуьнан гӀоьнчий кхаралла а кхин дика ма бацара». Аьлча уьш хастабеш аьлла цара, сахьабаша хастабеш, оцу Ӏийсан уллехь хилла цуьнан накъостелла оьшуш ма бац уьш. Кхин дика Ӏийсан уллехь хилларш ма бацара, оццала дика ма бу уьш аьлла. ТӀаккха оцу кепара вовше кӀеда-мерза къинхетаме болуш болу керста нахана дуьхьал уьш чӀагӀбинарг хӀун дара? Уьш цхьа догӀмаш чӀагӀдина, я мехий а диттина, я аьчкаш ийдина, я латар Ӏамадина, цу хӀумано майра баьхна, я цу хӀумано буьрса баьхна, цу хӀумано иштта иракарахӀиттабина бара уьш цу керста нахана дуьхьал бацара. ХӀунда бара? Церан АллахӀца хилла йолуш йолу юкъаметтиг дика хилар бахьана долуша, АллахӀ Дала церан муха куц хӀоттийна? Сахьабаш уьш чӀогӀа тренировкаш еш бара, уьш чӀогӀа аьчкаш ийеш бара, чӀогӀа леташ бара, уьш кайолуш бара хӀуманна тӀехь, чӀогӀа чехка бовдуш бара аьлла, куц ца хӀоттийна меттахь сахьабаш буьйцучу хенахь. «محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Мухьаммад Делан элча вара иза, цуьнца берш мостагӀчунна тӀехь буьрса бара уьш, вовше къинхетаме, кӀеда-мерза бара уьш. Цул тӀаьхьа хӀун боху АллахӀ Дала? «تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا». Хьуна го хьуна уьш боху, и элчан сахьабаша рукуъш деш, сужудаш дукха деш, «يبتغون فضلا من الله», АллахӀигара ялсамани лоьхуш, АллахӀе ялсамане сатуьйсуш, АллахӀ Дала шаьш цу ялсамане чу кхачоре сатуьйсуша, «ورضوانا», и АллахӀ реза хилар шайн лоьхуш. Аьлчи, АллахӀ Дала кхузахь уьш чӀагӀбина долуш долу хӀуманна, уьш чӀагӀбина хилла долуш долу бахьана, и сахьабаш цу кепара вовше къинхетаме, кӀеда-мерза а болуш, мостагӀчунна тӀехь уьш буьрса хилла долуш долу хӀума хӀун дара, церан Ӏибадат хилар билгал долу вайна. АллахӀ Дала церан хӀоттийна долуш долу куцаца. Уьш рукуъ деш гора хьуна, сужуд деш гора хьуна, АллахӀ ялсаманига сатуьйсуш, АллахӀ шайн реза хиларе сатуьйсуш. И бохург хӀун ду? Дукха Ӏибадат деш, дукха Ӏибадат деш хилла бара хьуна уьш. Оцу Ӏибадато чӀагӀбина хилла бу уьш. И Ӏибадат АллахӀ вовзар церан чӀагӀ мел ло, АллахӀца йолуш йолу уьйр церан чӀагӀ мел ло, тӀаккха стагана шен дин мел девза, АллахӀ цунна мел вевза, и стаг чӀагӀлуш ву. Цхьаболчу нахана тахана стаг онда хилча, масалан, зортар хилча, дегӀан меженаш онда йолуш я чӀогӀа леташ хилча, наха дустуш долу хӀума хӀун ду, иза и онда стаг ву аьлла. Амма и стаг онда веш верг, и гӀийла веш верг цуьнан дог ду. Бакъдолуша оцу зортал стаг нагахь санна цуьнан дог майра дог, къонах дог цуьнан кийрахь дацахьа, Ибнул Къаййимас ма-аллара, и адама чӀагӀдеш дерг, иза цуьнан дог ду аьлла цо. Нагахь санна и дог АллахӀца уьйр йолуша, АллахӀах кхоьруш долуш, АллахӀах кхоьруш долуш, АллахӀан муьтӀахь долуш, АллахӀ Дала хьарам динчех ларвала а гӀерташ, цуьнан и дог чӀогӀа дуй, тӀаккха чӀогӀа ву и стаг. Амма цуьнан и дог гӀийла дуй, валлахӀи, цуьнан мел чӀогӀа зортал и стаг хиларх, мел чӀогӀа леташ иза хиларха, керста стагигара цхьа кхерам шена хаа ма-беллехьа, ши ког бего болало и меттехь. И хӀун ду? И дог чӀогӀа ца хилар ду иза. Хьан дог чӀогӀа хуьлий АллахӀца долуш долчу хӀуманца, хьан дог чӀогӀа хуьлий, оцу хьан даго хьан дегӀ чӀагӀдеш ду. И хьан догӀа чӀогӀа далахьа, и гӀийла далахьа. Амма и дегӀ онда хилар, тӀаккха чӀогӀа хилар, нагахь санна бусулба дог долуш кийрахьа, бусулба динан пайдехь а волуша, бусулба динан пайде хилла, Ӏалашо йолуш, цо цхьа хӀуманна тӀехь къахьоьгуш далахь, иза муххале дика ву иза. Иза муххале дика ву, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, онда волуш волу муъмин стаг, онда волуш волу муъмин стаг, иза АллахӀан гергахь дикох а, дукха а везаш ву иза гӀийла волуш волчу муъмин стагал аьлла. Уггар хьалха цигахь лууш дерг онда волуш волу муъмин стаг, иза ийманаца онда волуш волу стаг ву. Ийманаца онда волуш волу стаг ву иза. ХӀунда аьлча дегӀ адамана АллахӀ Дала цхьаверг гӀийла кхуллу, масалан, цхьадолу дегӀ гӀийла кхуллу, цхьадолу дегӀ онда кхуллу, цхьаверг зортал кхуллу, цхьаверг заьӀап кхуллу. ТӀаккха и догӀмаш адамаша шайна дезачу кепара хоржуш дац уьш. Амма хьан ийманна иза хьан керахь АллахӀ Дала хьуна некъ билгалбина нийса болуш болу. Цу некъа тӀехь ахь къахьегча, и дог хьан чӀагӀлуш долу бахьанаш, хьан дог нислуш долу бахьанаш билгалдина, иза адамига къахьегча чӀагӀдалуш ду иза. Цундела и бусалба стаг и онда а волуш, и цуьнан дог онда далахь, иза муххале а дика ву иза, гӀийла волчул а. Амма и онда а волуш, цуьнан дегӀ онда а долуш, цуьнан дог гӀийла далахь, цуьнгахь пайда бац цуьнгахь. ХӀунда аьлча и онда хилар, и гӀийла хилар керста нахана хьокъехь и муха ву, бусалбачу нахана хьокъехь и муха ву, и меттехь гучудолуш ду иза. АллахӀ Дала хӀоттийна долуш долу ши куц оцу сахьабашна: «أشداء على الكفار رحماء بينهم». МостагӀчун тӀехь, керстаган тӀехь уьш буьрса чӀогӀа бара уьш, кхечу аятехь: «أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين». Муъмин нахана тӀехь иштта вахьтевӀина, ас со бохуш бацара уьш. Амма «أعزة على الكافرين», керста нахана тӀехь корта айббина сийлахь бара уьш. Цу кепара куьцаш хӀоттийна АллахӀ Дала цу сахьабашна. Вай ма-аллара, уьш чӀагӀбина хилла долуш долу хӀума, и сахьабаш чӀагӀбина хилла долуш долу хӀума, иза церан АллахӀца хилла йолуш йолу дика ойла, церан АллахӀца хилла долуш долу гергарло, церан Ӏибадат, церан тахӀаджуд, церан доӀа, церан марха, церан джихӀад, цара мел хаьржина долуш долу, цара дина долуш долу Ӏибадат, АллахӀан ялсамане са а туьйсуш, цара дина долуш долу Ӏибадато цу хӀумано чӀагӀбина хилла бу уьш. «سيماهم في وجوههم من أثر السجود». Церан асарш, АллахӀ Дала боху, церан сифаташ, сужуд дина асарш йолуш ду хьуна церан сифаташ. Ӏелам наха аьлла-кх, салафашкара деана: «من كثرت صلاته بالليل حسن وجهه بالنهار». Буьйсанашкахь ламаз совдаьлларг, тахӀаджуд ламаз динарг, и совдаьлларг, «حسن وجهه بالنهار», деношкахь, дийнахь юьхь сила хир ю цуьнан. Цхьаболчара: «إن للحسنة نورا في القلب», ахь деш долчу дикачу хӀуманна, АллахӀ реза волуш долу ахь деш долу оцу дикачу хӀуманна, «إن للحسنة نورا في القلب», цу дикачу хӀуманна нур ду хьуна стеган даг чохь хуьлуш, «وضياء في الوجه», юьхь тӀехь серло хуьлу хьуна цунна, «وسعة في الرزق», ризкъангахь паргӀато хуьлу хьуна цунна, «ومحبة في قلوب الناس», нехан дегнаш чохь, муъминчу нахана, бусалбачу нехан дегнаш чохь дукха везаш а хуьлу хьуна иза. Иштта, и ша долу хӀума тахана цхьа а шеко йоцуш вай гӀелдалара, вай гӀийла хилара, массо а агӀор хьалаьцча вай гӀийла хилара, валлахӀи, цхьа а шеко йоцуш вай ийман бахьана долуш ма ду иза. Вай ийман чӀагӀделла далахьара, вай ийманна чӀагӀдеш далахьара, валлахӀи, вай чӀагӀлур ма дара, вайгахь хӀара сифаташ вайна карор ма дара тӀаккха. Бусалбачу нахаца вай вовшийн кӀеда-мерза хилар, мостагӀчунца буьрса хилар, шога хилар. Амма тахана лаьтташ долу хьал вай ма-дийццара, вай хӀара ши сифат, вай вовшийн дош дашаре далахь, стаг вен а, тоха а, ата а кийча хьаллелха кийча ду вай, амма мостагӀчо хье тӀе а хиъна, я вайна тӀеетташ йолу хӀума, я вайн коьртах етташ йолу хӀума, вай лелхийна довла а, даха а меттиг йоцуш вай лелаш доллушехь, вай царна реза хилар, я вайна цара лелош долу хӀуманна вай реза ца хилар царна дӀагайта хӀуттуш дац вай. ХӀунда? Вай Ӏамал гӀелъелла дела. Вай Ӏамал гӀелъелла, вай Ӏамал гӀелъяларца вай дегнаш гӀелделла. Ийман тада хӀун дан деза олу-кх тахана, ийман хӀун дича тало, ийман хьаладала, ийман вахьдаьлла сан. ВаллахӀи ва биллахӀи, уггар чӀогӀа вай ийман тахана вахьдоккхуш ерг хӀара телефон ма ю. Цхьа а шеко йоцуш, хӀокху вай замангахь уггар чӀогӀа ийман дӀадоккхуш долуш долу хӀума иза телефон ма ду. ТӀаккха иза бохург дац, и телефон чохь цхьа гӀуллакх доцуш йолу хӀуманашка хьоьжуш дӀадала дезаш дац иза. И телефон ахь тахана оцу телефонан хьайн дола ца дахь, хьан доллу дахар цхьа а шеко йоцуш цу телефоно дӀахьуш ду. Вайна хаа а ца хууш, валлахӀи, вай доллу дахар, вай Ӏожалла тӀеяхьаш ма ю, вай дӀасахьажа ларош доцуш, хӀокху телефон чуьра хьаладовлуш доцуш, хӀокху телефонаш. Ткъа ийман муха чӀагӀлуш ду стеган? Ийман Ӏибадатаца чӀагӀлуш ду. ТӀаккха хӀоранна а шен ойла йича, ша дийнахь хӀун до? Мел Къуръан доьшу ша? Я ша, масалан, баттахь маса марха кхобу ша? Суннат марха, я ур-атталла фард ламаз хьалхара, тӀаьхьара суннаташ лардеш вуй ша, я тахӀажжуд ламаз маца дина те ас тӀаьххьара? АллахӀ дуьненан стигала тӀе вуссуш ву аьлла уггар еза йолчу хенан чохь доӀа маца дина теша ас АллахӀе? И ша долу хӀуманаш адамо шен дегӀан хьесап дича, шен дегӀехь карош ду и ша йолу ледарлонаш. И ша долчу хӀуманна новкъарло еш дерг хӀун карош ду? ХӀара телефонаш карош ду-кх вайна. ХӀокху телефонаша дакъаза догӀуш лаьтта вай, нагахь санна хӀокхунна тӀе цхьа жиммала ойла а яхийтина, хӀокхунна тӀе цхьа низам, хӀораммо а шен оцу телефон тӀе цхьа низам ца хӀоттахь, шен дийнахь и телефон дӀа а йойуш, ахь цхьа хӀума ца дахь, и летта мел ю, цу тӀе йогӀуш хӀума мел ю, хьоьга хӀума дан а ца ло. Телефон охьа а уьлле, Къуръан деша охьа хуу, цхьамма цхьаъ язйо чу хьожуш. Ай, хӀун доьшуш ву наггахь дицло я, ши-кхо страница ешча хенахь, Делахь, Къуръан доьшуш ву-кх со олий, дагадогӀуш, оццала новкъарло еш хӀума ду. Я кхин йолуш йолу книга еша елахь, жайна деша елахь, тук-тук олий, цхьаъ хьайоху, важа хьайоху, важа хьайоху, важа хьайоху, уллера дӀаяьлча тахана, халча а хӀуьттуш, оццал чӀогӀа вайх дӀаийна иза, амма и дӀаяьллачу хенахь, халам хуьлу иза тахана оццал чӀогӀа марздаларна. Амма и дӀаяьлла цхьа хан тӀееанчу хенахь, хаьа хьуна, и мел чӀогӀа пайдехь ду хьайгара и дӀаялар. Хьайн дегӀа тӀехь хьо болх бан волавелча, хьайн дегӀа тӀехь къахьега хьо волавеллачу хенахь гучудолу хьуна, мел чӀогӀа цу телефоно вайна зен деш ду. Вайна далар дицделла, вайна леш гуш тахана хӀокху чохь тӀе нашид кхуссий, охьа боьлхуш цхьа дог кӀаддеш хуьлу иза. Цуьнга хьожа хьо, цхьа жима дог кӀадлуш меттиг хуьлу, дӀадели иза. ДӀалуьстий цхьа кхечуьнга хьожа, цхьа забаре хьожа, цхьа вукхуьнга хьожа, вукхуьнга хьожа, иза дицло, валар дицло, Ӏибадат дицло. Ша долу хӀума а иштта жим-жима, жим-жима дӀадаьлла, цундела хӀара гӀийла хьал вайна тӀехь лаьтташ ду. Оцу лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дине хила ма-деззара шен динехь нисдина, чӀагӀдина, цу тӀехь дӀадаха, цу тӀехь дӀадовла, тӀаккха АллахӀ Дала чӀагӀдойла вай. АллахӀ Дала: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت». АллахӀ Дала ийман диллина болуш болу нах чӀагӀбо боху чӀогӀа долуш долчу дашца. АллахӀа оцу чӀагӀбина болчарах дойла вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шена Ӏибадат дар тӀехь и Ӏибадат марздойла вайна. АллахӀ Дала вай ийманаш садохуьйла. АллахӀ Дала вайна юккъехь долуш долу цакхетамаш, тӀаккха вайна юккъехь долуш долу, тӀаккха ледарлонаш, эшам болуш долу хӀуманаш уьш дӀа а даьхна, АллахӀ Дала хӀокху ислам динан пайдехь дойла вайна. Лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала цу сахьабашкара масал оьцуш, цу сахьабаша дӀабаьхьна болуш болу некъ дӀакхехьа ийман, тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.